Bentar, Bang. Perut gue lapar nih. Eh, dasar tukang makan. Perut lu tuh kegedean sih. Eh, si Junet kemana, Tong? Tahu noh, di belakang lagi ngapain? Ah, ya udah, jalan. Ayo dah. Modar lo! Tolong, tolong, Bang, tolongin babe aja, Bang. Jatuh dari pos kafe. Cime, babe lu udah kagak ada. Babe lu meninggal. Babe, jangan tinggalin aja. Udah, Im. Nian kita bawa ke rumahnya. Oke. Im, lu angkat bagian kepalanya, gua kakinya. Ayo buruan kita angkat. Em, lu bengong aja. Bantuin tuh. Biar si Fatimah pingsan. Aduh, gimana ngangkatnya itu nih? Kenapa tuh lari-lari arah ke sini? Iya tuh. Nel jepit lu putus. Apa lu nguber layangan putus? Lu ada apa ya, Bur? Bang, Bang Bur. Bang Bur. Bang Burhan meninggal. Jatuh dari pohon kelapa. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Sekarang lu mau kemana? Aye mau ke Bang Ustadz Rojali, ame Cang Mursid, abang-abang ke rumah Bang Burhan ya. Iya. Lu lanjut deh. Jadi kayak buronan. Eh, Tong. Ngomong-ngomong, si Burhan meninggal kagak ya? Mana gua tahu, Bang. Dasar PA lu. Kalau gini kan gue jadi susah. Mau pulang. Abang takut pulang? Kagak usah takut, Bang. Gimana gue kagak takut? Kalau si Burhan sampai mati, urusannya berabe PA. Kagak ada yang ngeliat, Bang. Kagak ada yang tahu kalau kita yang nyelakain dia. Oh, jadi kagak ada yang lihat. Iya. Kita, si Junet, nipu si Burhan lagi mati kelapa. Ih, kenapa gue ketakut ya? Ya, ayo kita pulang. Benar-benar kehaluan. Mesti gua kasih tahu nih sama si Rojak, sama si Bacali. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ada apa? Entu, Cang. Bang Burhan meninggal. Jatuh dari pohon kelapa. Innalillahi wa inna ilaihi rojiun. Ya udah, sekarang lu kasih tahu Nyai Seh. Eh, Iya, Cang. Kalau gitu, ayo pamit duluan, Cang. Bang Ustad. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kan usil deh, Tong. Kagak, Bang. Bukan gua yang usil. No, si Junet yang abang suruh pergi. Ngapa jadi gua yang diomelin? Ya gue cuma ngomong doang. Bang Lukman dari mana? Dia kayaknya capek bener. Nah lu pada mau kemana? Kita semua mau melayat, Bang Burhan meninggal. Si Burhan jadi meninggalnya. Iye. Ya udah, lu temenin. Suwe, Bang. Cakep bener. Wah, kalau gitu gua mau tutup warung lah. Par, ngomong-ngomong si Wo kemana nih? Kok nggak kelihatan? Ya kan tadi lu suruh marahnya Ise dia. Lah nonya saya udah ada. Oh iya, udah ada. Yaudah, ayo. Ayo. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.